Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 6 de Blank de Series 4 de 4. Tú eres la indicada y eres la única en este mundo, basados en el libro. Solo te pregunto porque quiero conocerte. La pequeña levantó la vista con esos hermosos ojos y me miró a los ojos. Sus ojos estaban llenos de determinación y curiosidad. Me aturdieron. ¿Por qué? Cuando amamos a alguien, queremos saber todo sobre esa persona. Eso es lo que siento. De repente, mi corazón latió con fuerza. Aunque nos miramos a los ojos, era consciente de que había una sensación extraña en el lado izquierdo de mi pecho. Era tan decidida. Esos ojos eran muy cautivadores. ¿Amor? Nos acabamos de conocer. No sabes mucho sobre mí ni sobre quién soy. Es muy extraño, ¿no? A mí también me sorprende. Nunca me había interesado nadie desde que nací hasta que te conocí. Seguimos bailando el vals y mirándonos a los ojos. Era como si intentáramos mirar dentro del corazón de la otra. ¿Qué te hace estar tan interesada en mí? No puedo decirlo. Algo me atrae hacia ti, es como la gravedad. La pequeña pareció contemplarlo profundamente. Finalmente dejó escapar un suspiro. Es tan irrazonable y cuando no puedo encontrar una razón para ello, me digo a mí misma, definitivamente es amor, lo sé porque lo leí en un libro. ¿Qué libro? Es una novela llamada Plutón, una historia, un planeta y amor. Dice, no hay razón cuando se trata de amor. Si lo hubiera, no sería amor. Levanté las cejas y traté de seguir ese hilo de pensamiento. Una novela, el título es interesante, pero amar sin ningún motivo o sin usar la cabeza es una tontería. Ahora soy tonta porque te amo sin ningún motivo. Dices eso con tanta confianza porque realmente te amo. La pequeña niña se apresuró a abrazarme rompiendo nuestro ritmo, por lo que nos quedamos quietas entre otros que todavía bailaban a nuestro alrededor. Eres demasiado joven, no te apresures a amar a alguien, y ambas somos mujeres. Además, con nuestra enorme diferencia de edad es imposible Retrocedí, pero Noeng se apresuró a abrazarme. Su cara estaba enterrada en mi clavícula debido a nuestra diferencia de altura. No me importa si eres mujer o hombre, simplemente te amo. ¿Cuántos años tiene? Dieciocho. Tengo treinta y cuatro. Esa es nuestra diferencia de edad. Cuando tenía dieciséis, tú recién naciste en este mundo. Entonces, significa que cuando tú tengas 20, yo tendré 36. Nuestra diferencia de edad es demasiado grande. No es imposible que nos llevemos bien. Intenté explicárselo a la pequeña niña que todavía me abrazaba como un mono bebé. Algún día encontrarás a alguien adecuado, alguien con tus mismas creencias. Me olvidarás cuando lo hagas. Míralo desde otro ángulo. Cuando tú tengas 86 años, yo tendré 70. Entonces la gente dirá que tenemos edades similares y podré cuidarte si te enfermas, dado que soy más joven y más fuerte. ¿No es genial? Además, solo hay una como tú en este mundo. Sí, soy una edición muy limitada. Me jacté con orgullo. No podía haber una segunda yo en este mundo, ni siquiera una copia de primera calidad. Entonces significa que nadie puede reemplazarte. La pequeña retrocedió y me señaló con el dedo como si me estuviera disparando. Aún estás soltera. ¿Alguna vez te has preguntado por qué nunca amaste a nadie? ¿Por qué era yo la que estaba siendo interrogada ahora? ¿Por qué? porque estabas esperando que yo naciera en este mundo y finalmente nos conocimos. No puedes alejarte de mí. Me rí un poco. Me estaba mareando tratando de persuadir a la chica para que dejara de sentir algo por mí. Ella era tan decidida. Esperaría y vería si ella me olvidaba dentro de dos años, después de que ingresara a la universidad y tuviera un nuevo círculo social. ¿Y crees que eres lo suficientemente digna? Le hice mi pregunta habitual, lo que hizo que todos retrocedieran asustados cuando pregunté Pero esta chica era diferente. Todavía no. Pero algún día seré digno de ti, lo prometo. La chica respondió con confianza y fui yo quien me sentí asustada.